Próchnica. Biały osad, który pojawia się na zębach, prowadzi do próchnicy. Określone rodzaje bakterii przyklejają się do powierzchni zębów, powodując powstawanie płytki nazębnej. Im częściej spożywa się cukier, tym szybciej pojawia się płytka. Pierwszą oznaką początkowej próchnicy są białe, matowe plamki na szkliwie pod płytką. Skontaktuj się z dentystą, gdyż na tym etapie rozwoju próchnicy jest możliwe jej powstrzymanie poprzez regularne wizyty u stomatologa, lepszą higienę, fluoryzację oraz zdrową dietę. Szkliwo jest trudno uszkodzić, lecz kiedy próchnica wżera się przez szkliwo do zębiny, cały proces rozkładu przyspiesza. Kiedy próchnica dostaje się do miazgi, powoduje to opuchliznę, powstaje ucisk i ból zęba. Dzieci z bólem zęba powinny od razu udać się do dentysty.